على خير من اصطفى. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Тахана вайн маршо яларра бу Делера. ТӀаккха хӀокху юьртара дуккха гӀазотехь дӀакхалхарш ду. Дала уьш декъал бойла. И доккха сий ду хӀокху юьртана тӀедеана. Дала Ша волчохь хьеший Мескара юьртара тӀеэцар къематдийнахь, терзанах тӀехбовла йиш йолуш, хьесап доцуш, иштта и дозалла шуна тӀедарра, цуьнан хам бан беза. ХӀара гӀазотехь дӀакхелхина стаг Делан дуьхьа цӀена гӀазотана аравала велахь, 70 стагана кӀелхьарваккха Делан шапаӀат, Делан пурбанца шапаӀат делла ду оцу стагана. И боккха, доккха хӀума ду и. Боккха къинхетам бу. Боккха къинхетам бу и. Доккха хӀума ду и, цуьнан хам бан беза. Дала боху Къуръан чу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Дала шуна тӀера хьал хуьйцур дац шуна, цхьана къам тӀера хьал хуьйцур дац. Ша хуьйцур дац и хьал, шу шайн дегнаш чохь хийцалахь. ТӀаккха вайна тӀера хьал дика чӀагӀо вайна хийцадала лаахь, хӀара адам шен даг чохь нисвала веза шу. И закон ду. Дала бохург закон ду, закон бохург хӀун ду? ХӀинца вай керара хӀума дӀахецча, хӀара, масала, керара хӀума дӀахецна хӀума латта вахьа ма южу. Иштта латтано тӀе а узу, закон ду и. Цхьа ахьа дӀахецна хӀума стигалахь хӀоттае а ца лаьцна, ла тхов тӀе хьала а ца йоьду. Лама эцна вахьа дан дезар ма дара вай. Закон хӀун ду, вахьа южу. И санна закон ду и. Вайн тӀера хьал хийцадала лаий вайн? Ваьш хийцадала деза вай. Хийцадала вай, вайн тӀера хьал хийцалур дац. Бала дӀабер бац. Бала дӀабер бац. Эс тӀехь барт хилина вай? Да. Дика ду. Мухьаммад-пайхамар, Делан салам хиларг, веанчу, ваийтинчу заманахь цо хӀун кхайкхош хилла Маккахь? «قولوا لا إله إلا الله تفلحوا», олуш хилла цо. «لا إله إلا الله, цхьа а Дела вац, АллахӀ воцург», алуш декъала хир дара шу олуш хилла цо. Дика ду, царна шайн Ӏарбий хиларе терра цуьнан маьӀна хаьа. Вайна хаий те цуьнан маьӀна? Аха. И дика элира. Цхьа а Дела вац, АллахӀ воцург, и ала атта дош ду и. ТӀелаца шен къахьега дезаш ду. И тӀелаьцча, эс тӀехь къахьегча-м ялсамане ма яй, жоьжахати кӀелхьарвалар ма дай. Цундела и къахьегам биш буй те вай, аьлла тахана дагадовр ду вай. И аьлча мел ял ю, и хууш ду вайна. Эцунна кхо бехкам бу эца ла илаха иллаллахӀ. И аьлчахьана тоьуш делахьара хала дацара и. Массара а эр дара, керста стага а эр дара и. Иза дагахь чохь тешам хила беза цунна, цхьа а Дела вац, АллахӀ воцург. Багахь ала деза и, хьан меженаш тӀехь гуш хила деза. Хьан дегӀа тӀехь гучудолуш хила деза, хьан лелар тӀехь гуш хила деза. Вай лелар тӀехь муха ган деза? Вай бахам тӀехь муха ган деза? Аша ойла йийр ю. Вайн Дала хьекъал, ойла ян делла ду. Ойла ян дезаш дацахьара, хӀоккхул жима корта тӀерал бен кхин корта хир бацара вайн, эша а ца оьшура вайн. Йоккха бага а хир яра, хӀоккхул хье хир бара. ХӀоккхул хорбазал хье белла вайн Дала ойла е аьлла. أفلا يبصرون، أفلا يتفكرون, шуна ца го, аша ойла ца йо? Иштта ойланца Дела вовза везаш ма ву вай. Иза ла илаха иллаллахӀ бакъонаш кхочуш йиш юй те? И Дела цхьаъ веш вуй те вай? Тешаш вуй те вай? Тахана ламазан дера вай. Ла илаха иллаллахӀ мел дукха хьарф дина вай йоху, цунна кхочушдеш дуьйцу вай. Хьажахь, шена бен лолла ма де, ша бен вац шуна, шу кхоьллинарг, шу далуьйтург, шуна къематдийнахь ла декъаза, ла декъала хуьлуьйтург ша бен вац шуна. Шен некъ бен нийса некъ бац шуна, боху Дала вайга. Вай и лелош буй те? Дика ду. Уггар Дала тӀедиллина чӀагӀдина хӀума и ла илаха иллаллахӀ ду. Ша цхьаъ ве аьлла. Уггар Дала гечдийр доцу хӀума шеца накъост латар ду. Ши Дела ву, кхо Дела ву, 10 Дела ву бахар дай. И Дала ша мел долу къинош гечдичи адаманна шеца накъост латар гечдеш дац. «لئن أشركت ليحبطن عملك». Ахь Делаца накъост лоций, хьан Ӏамал йоьхна ю. Ахь хӀуъа дахь, хӀара ден хьо хьажийта оьхуш велахь. Эрна ду и ша дерг. Тахана ас эр ду, хӀинца Дала вайга Къуръан чохь салам ло боху. Цу Адам-пайхамар, Делан салам хуьлда, кхоьллинчу заманахь маликашна тӀе а вахана, цаьрга «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла, цара юхаделла: «Ва Ӏалайкум салам». Хьуна хьан тӀаьхьенна хӀара салам ду хьуна. Делера маршо ду хьуна аьлла, дехар ду и Делера. Ассаламу Ӏалайкум. Делера маршо хилла. Тахана Къуръан чохь вайга и леладе боху. Мухьаммад-пайхамар боху, Делан салам хуьлда: «لن تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولن تؤمنوا حتى تحابوا. أفلا أدلكم على عمل إذا فعلتموه تحاببتم؟ أفشوا السلام بينكم». Шу ялсамане гӀур дац, шу ийман ца хилахь. Шу кхоччуш дуьззина ийман хир дац шуна, вовшийн деза ца деза. Ша цхьа некъ бийций шуна, аша и лелийча шу вовшийн дезар долуш. Вай хьанна ца лаьа и некъ бовза? Бийцахьа, я РасулаллахӀ, хӀай Дала ваийтина пайхамар, бийцахьа тхуна. «أفشوا السلام بينكم», шайна юккъе салам даржаде. «Ассаламу Ӏалайкум», Делера маршо хилла хьуна. ДоӀа ду и хаза. Вай хӀун ду? ДӀуьйре дика хила, суьйре дика хила, вогӀу хьо, воьду хьо, Ӏаш ву хьо, хӀоьттина ву хьо, вижина ву хьо, доброе утро, добрый день, и хӀума лело вай. ХӀунда лело вай? ГӀиллакхехь дац. ХӀара вай нохчийн гӀиллакхаш бусулбанах схьадаьлла ду, бусулба динах схьадаьлла ду. Иза хьалхара дуьйна вай дайшка дуьйна вахьа догӀуш ду. Сталин заманахь вай Ӏелам нах дӀабехарий юккъе? 10 эзар стаг хӀаллаквирий цо? Ӏелам стаг, имам, къеда, молла кхойкхург, нахана юккъехь маршо берг, ша верг, кхин хӀумма а ца хилчий, хаза дегӀ дерг тӀехь къастийна, и 10 эзар вузийта гӀерташ чекхваьккхина цо. Бода беана вайна тӀе. Бода беана, хӀокху чохь санна Ӏилма долуш меттиг хӀокху Кавказехь хилла ма яц. Тхан ден да хӀокху кхузара дӀавоьдучу хенахь ши варда йоьттина, бежнаш тӀехь тесна, ши варда йоьттина жайнаш дӀадеана, хӀинца тӀаьххьара цогахь дерг. ХӀара Ӏилма долуш хилла меттиг ю хӀара. ХӀара пачхьалкх сий доцу пачхьалкх, хӀокху исторехь хӀокхул сий доцу пачхьалкх хилла яц, хӀокху Россия. Цундела оццул ницкъ болушшехьана бӀешаре ца ели. Дала йохий. АлхьамдулиллахӀ. Дела къахетаме. ХӀинца эр ду вай: хӀун дина Дала бохучул тӀех хӀунда даьккхина те вай и гӀиллакх боху хӀума? И гӀиллакх, гӀиллакх дац иза. Вайна юкъадаьккхина хӀуманаш ду уьш. Вайна юккъера марзо дӀаялийта, керста наха вайна шайн доброе утро юкъадаьккхина. Тхан дайша «Ассаламу Ӏалайкум» алар, кхузара дӀабахана ма бара уьш. Цара ворхӀе дегара схьадеана делахьара, тхуна хьехна хир ма дацара салам дар. Амма тхо арадевллачул тӀаьхьа юкъара дӀадаьккхина ду и кхузара. Цундела хаало вай, муха дӀадаьккхина, хӀиланца дӀадаьккхина, вай гӀиллакхций доьгӀна. Вай гӀиллакх ма-аллара, вай къам тӀехь хӀуттий хаьа. ТӀаккха гӀиллакхе дац, жимачо воккхачунна дечу гӀиллакхе дац. ТӀаккха и эхь ду, и дала мегар дац аьлла, юккъера безам дӀабоккху. Стаг зудчунна дала мегар дац. ХӀунда мегар дац? И зуда ю и. И деза ду, иштта ялсамане схьадеана, деза ду, и зудчунна дала мегар дац. Бакъ ма дац и. ХӀилла ду. Вайнехан психолог йовза ма йовза керста нахана. Вайна цхьа хӀума чӀагӀдеш хазахета. Гуттар чӀагӀдой, чӀагӀдой и хӀума. ТӀоххали цхьа хьостам къовсуш санна, и винт хир эккхуьйту вай. Эс тӀаьхьа чӀогӀа мега вайна. Цундела чӀагӀдина, и чӀагӀдина вайна юккъера дӀадаьккхина. Лело ца мегаш даьккхина. И салам массаьрга дала дезаш ду, массаьргара эца дезаш ду, эца махьалли тӀехь и билгалдаьккхина а ду. Махьаллаш деш тайна стаг вайна юккъехь Дала мукъалахь хир ву, со Далла ваьлча нисвийр ву. Зудчунна, стагана, жима, воккха, дала схьаэца пурба долуш ду и, цул дика дан доӀа дац. Ахь дийнахь саррат магнитофон йиллина, «Доброе утро, доброе утро, вайн де дика хила, Ӏуьйре дика хила», боху бахарх, цуьнан цхьа а ял-мел бац. Керста нахера перевод дина схьаэцна ду и. ШолгӀа, и ма ала аьлла ду Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏарбаша бусалба дин иман диллале, цара «Ӏим сабахьан, Ӏим масаан» олуш хилла. Ӏуьйре дика хила хьан, суьйре дика хила хьан. И ма ала, Дала вайга «Ассаламу Ӏалайкум» ала боху аьлла. И схьаэцар муха ду, и салам юха хьаэцар? «Ва Ӏалайкум салам» аьлла, оццул дала деза, лакхий тӀехдалар мел бу хьуна. «Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀ». Ахь «ва баракатухӀу» тӀе а тоьхчи, 30 сов ял ю хьуна. ТӀаккха хьуна уггара безам хилларг хьан хӀусамнана, хьан йоӀ, хьан йиша, хьан нана. Цаьрга а ца делла салам хьанна лур дара вай? Хьайн доьзалхочунна ца делла хьаьнга лур дара ахь, и безам хила безаш болу? Вайна юккъехь ялсамане яккха гӀерташ некъ и хилча, и безам вай кхио безар бацара, хӀунда ца ло вай салам? Хьажал, иза гӀиллакхах довла ца лаьа вайна, и гӀиллакх ду тардина вайна, и гӀиллакх ду моттийтина. Дац шуна и, юкъа даьхна хӀуманаш ду уьш. ХӀилланца тилийна ду вай. ХӀилланца тилийна ду. ХӀинца и салам а дала эца. Эца и тӀелоций вай хӀинца? И махьалли вайна юкъехь ду шуна. И джаллаш ду, и дешна долчунна хаар ду. Хьайн дош ма дицделахь. И Ӏешор шира вац, тхойжи Бухарехь вац, тхош хаваж бахьа зиярте. И узбекийн зударий салам луш бара бошнахье. Хетий? Цара цаьргийла вара, цара цаьргийла вара. И салам схьаэцча цо бохург хӀун ду алахь тхоьга? Салам дӀаделлачун. Хьуна хилла Делера салам. Хьуна хилла бохург дуй? Хьуна хилла Делера салам бохург. И кхета лууш бара. ХӀинца ладугӀур ду вай. ЛадугӀур ду вай. Чекхдевлчи, Дала мукъалахь, хаттарш дан дезахь, жоп дала дезахь, чекхдевлчи, къамел дийр ду вай кхин. ХӀинца эца ойла ян еза вай. И гӀиллакх боху хӀума, ла Ӏадат боху хӀума. Нагахь санна, пайхамар, Делан салам хиларг, цо бохучунна дуьхьал делахь, пайхамара, Делан салам, цхьа хӀума де боху, вай Ӏадато цхьа хӀума де боху, вай муьлханиг хьалхадаккха деза? Пайхамар боху. Пайхамар бохург хьалхадаккха ца деза вай? Дика ду. Вай и хьалха ца даккха, хӀун хуьлу хаий шуна? ТӀаккха вай бохург Ӏадат Дала бохучул деза ду, и вай Ӏадат вай Дела ву бохург ду и. Кхетий шуна, дика ойла елаш эцу хӀуманна? И забар йолу хӀума дац и. Ахь Ӏадат, пайхамар, Дала бохучул хьаладоккхий, тӀаккха и Ӏадат боху хӀума ахь Дела вуьйш ву цунах. Ахь вай дайша лелийнарг, и вай дай церах делий бо вай. Кхетий вай, эцу хӀуманна ойла ян еза шуна ду. И Делаца накъост лацар ду и. Вай Дала хӀара ма де, ла хӀара де бохуш, ахь и дича, ла ца дича, дис дуьхьал. ТӀаккха иза Далла лекха лору вай и Ӏадат. Кхин цхьа хӀума далор ду вай. Бехк боцуш, куьг бехке боцуш, куьг бехке доцуш вола бусалба стаг вийнарг, Цуьнан жоьжахати ю, чуьра аравер воцуш. Къуръан тӀехь ду. Бехк боцуш стаг вийнарг, бусалба стаг вийнарг къематдийнахь вогӀур ву. ХӀокху хьаьжа тӀе яздина хир ду цунна: «آيس من رحمة الله». Делан къинхетамах дог диллина ву хӀара аьлла. Тахана чӀир ю алий, бехк боцу стаг вуй вай? Куьг бехке доцу стаг вуй вай? Кханалерчу дийнахь Делан къинхетамах дог диллина волу стаг. Таханлерчу дуьненахь нах реза би цо, Ӏадат реза ди цо. Кханалерчу дийнахь хӀун дийр ду цо? Декъаза ма ваккхий цо ша. Ӏадат ду хӀара аьлла, бехк боцу стаг вуьйш ма ца хуьлу. Куьг бехке воцу стаг вуьйш ма ца хуьлу, бусалба стаг вер. «لزوال الدنيا أهون عند الله من قتل امرئ مسلم». ХӀара дуьне дӀадалар атта ду Далла гергахь бусалба стаг цӀий доккхучул, бусалба стаг са доккхучул. Оццул доза долу и, аша стаг вуьй, чӀир яра тхо цаьрца алий. Вай бехке ма вац и, хилла хӀума ма ду. Хилла хӀума ду и. Хуьлуш хӀума ду и. И ма вацара бехкениг. ХӀан-хӀа, и бехкениг эцу тайпанах лекханиг вуьйр ву, тӀаккха церна кхин чӀогӀа лазор бу уьш. О, ма, хьажал мел доккха хӀума ду и. И Делан закон вайна ца довзар, вайн молланаш вайна ца хьехар. «لزوال الدنيا», хӀара дуьне дӀадалар атта ду Далла гергахь. Ша дерг адам хӀара дуьне дӀадалар атта ду Далла гергахь бусалба стаг, бехк боцуш бусалба стаг вер. Мел атта ду хӀума ду вай? Ӏадат ду аьлла. Эцу Ӏадатах Дела во вай. Кхетий? И до и Делаца накъост лацар. И до и Дала геч ца дийриг шеца накъост лацар. Делан закон ду вай дӀакхехьа дезаш дерг. Ӏадат дац, уьш юкъадаьхна хӀуманаш ду уьш. Уьш бусалба дин тӀелацале хилла хӀуманаш ду. Бусалба дино харцо дӀаяьккхина вайна. Ваьш хийца ца лахь, вайна тӀера бала хийцалур бац. Вай ваьш хийцадала ма деза. Вай дӀа ма доладаллара ма элира. Вай хӀара цхьаъ хийца ца лой, вай къам хийцалур дац. Вайна тӀера бала дӀабер бац. Дика ду, хӀинца Ӏадат, суннат, Дала бохург. Уьш дуьхьал хӀоьттича, Дала бохург хьалха даккха дезаш ду. Барт хилина вай? Уьш дукха хӀуманаш дац, цхьацца долу хӀуманаш ша тӀедеана хӀуманаш ду вай. Хьажал, зуда яло вай. Декъала цӀа чу бовлуш бу уьш. Дала декъала хила шу аьлла, дуӀа деш. Вай эцу керла бахам чу муха богӀуш? Къаркъанашций, ловзаршций, сигарашций, харц мел долчу хӀуманца уьш декъала цӀа чу баха гӀертий вай? Царна бод латош иштта цхьа Ӏедал дуй ца хаьа суна. Бод латорах, ахь царна тӀе дама деттарх, ахь царна дуг кхиссарх, ахь шекаш кхиссарх, аьрча кхиссарх. Ахь декъаза новкъа бохуш ма бу уьш, эцу дуго новкъа доккхур долуш хӀума ма дац. Ахь кхуьссуш долчу дамо новкъа доккхур ма дац. Маларций бахам чу бохуш ма бу ахь. Хьарам дац и, Дала ма леладе ма боху и. Уггар хьанал дӀакхехьа безаш болу некъ ма барий. Цуьнах доьзалхо ма кхиало. И доьзалхо цӀена хилийта ца везара вай. Цхьа къаркъана ца а суна, сигарка озийта ца езара вай эцча. Цхьа харцо зударшка межеш эхийта ца езара вай эцча. Уггар церан декъала хила беза, керла бахам кхуьур болу, керла доьзал кхуьур болу хан ма ю церан. Хьарамца новкъа баха ма ца беза уьш. Ойла езаш хӀума ма ду хӀара. Вай хийца ца лахь ма, вай хӀума иштта дӀагӀур ду. Вай пачхьалкх хир ма яц, вай бусалба, вайна къинхетам хир ма бац вай хийца ца лахь. И вай лелош хӀума ма ду и, шу Ӏад ма Ӏа и лелийча, шайна ца хууш санна Ӏад ма Ӏа шу даккхийнаш. Шуна барт хаттар хир бац аьлла хетий шуна? Делан вадалор хир бу. И хаа хууш Ӏа ма Ӏийна шу. И къаркъанаш долушшехьана Ӏад ма Ӏа шу. لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو ليسلطن الله عليكم شراركم ثم يدعو خياركم فلا يستجاب لكم. Диканиг де бохуш, аша кхайкха ца дахь, вониг ма де бохуш, шу дуьхьал ца довш, шу вонаш коьрте бер бу шуна, бале бойр бу шуна шу вонаш аьлла. ТӀаккха шу дикачара доӀа дичи, эца дикачеран доӀа къобал хир дац шуна аьлла. Вай, сан бала бац аьлчахьана, Дала вай дуьтуш дац, дуьтуш делхьара хӀума дац, сан бала бац. Бу, бала бу. المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. Бусулба ийман диллина стаг, ийман диллина стага и пен буттуш, и кибарчиг тӀеюьллуш санна, иштта ву аьлла. ХӀара цхьаъ вукхо важа чӀагӀвеш. И кибарчиг ахь цхьаъ-цхьаъ дӀаяьккхичи, ога вахь хацар ма ду, ор ма долу цунна. Иштта цхьаъ ду вай. Цхьаъ галваьлчи а, вайна юккъехь лазар ду. Хьажал, тоьмаш, ахь цхьана ведарчу тоьмаш цхьаъ бахкабелчи а, ерриг агӀо яхко цо тӀаккха. Хьан жима ха яьлла, ерриг яхкало. Вай харцонна ца тухий вай? Дала вай дерг барелла воцу вай. ХӀунда и харцо вай дӀаяхийтина дела. Элчано кица ма тоьхна эццехь. Делан салам хилла цунна. Цхьаъ кеман, хӀорда кеман чу хевшина хилла нах. ТӀаккха и тӀехулахь меттиг хилла, бухалахь хилла меттиг. Эца тӀехулахь болчарна атта хи даккхийла ю шайн, ведар чу кховдийна хи хьаэцийла ду. Оха бухалахь болчеран юха хьала а бойла, эцарна юккъехула кеман йисте а бойла, ведар кховдийна хьала а эцна, юха дӀа буха вахьдахь деза. Иза бухалурчара ойла йо. Делахь хӀокху бухалахь вай жимма Ӏуьрг даьккхича, вайн шортта хи хир ма дара, эца тӀехула хьаладовла а ца оьшуш. ТӀаккха хӀинца церан дакъа ма ду и, кхаж тесна, эца тӀехь церан дакъа даьлла. Нагахь санна цаьрга и Ӏуьрг даьккхийтахь, берг бухур бу уьш боху. Кхийтина, хӀара сан дакъа ду, хьан бала бац, хьо хьайн тховна бен бала бац бохуш, вуьш Ӏад Ӏай. И бухалурш бахана Ӏийр ма бац, ша дерг кема ду и буха доьдар. Хьажал? Вай, ваш, и хӀуманаш чекхдовлуьйтий? ТӀаккха вайна тӀера харцо дӀа ца йолу. Дала оьгӀазалла тӀеяийтинчу заманахь диканиг вониг къаста ца во. Элчано кицанаш далош хилла, Делан салам хиларг, хьалхалера заманахь Бани Исраилех цхьана юьртана Ӏазапе лаца аьлла омра делла Дала. ТӀаккха маликаш аьлла, везан Дела, эцу юккъехь цхьа хьанех ву, ша хаал хилчхьана дуьйна хьоьга, хьуна харцо йиш, цуьнгара дика хӀума бен даьлла ма дац. Цхьа а вон Ӏамал яьлла ма яц цуьнгара, и ма ву царна юккъехь аьлла. Дала аьлла, цунна тӀера дӀадоладе и аьлла. Цкъа а шен дуьхьа оьгӀаз вахана юьхь ца тӀеяьлла цунна аьлла. Оццул нах харц лелаш, шен дуьхьа оьгӀаз вахана юьхь ца тӀеелла цунна аьлла. Кхетий, цунна тӀера дӀадоладе и Ӏазап аьлла. Хьо дика хиларх ца тоуьйту Дала. Хьо дика хиларх ца тоуьйту, массо а хьайн дикалла нахана ган еза, нахе хьеха деза, нахе ала деза. Къакъанаш ца мелийта деза. Ницкъ сацийна сацо деза, къаркъа делахь, харцо елахь, таг вер делахь, зударий идор делахь. Хьажал, зударий идор хӀинца. Юккъе ворхӀе деха дисина ду бохуш, зударий идо вай. Эца кхаб болуш да-нана хам ца беш, ла едда йода йоӀ, эца ден-нана хам ца бо, 15-20 шарахь кхаба а хьегна, хӀара тӀоффал йоре дӀайоьду. Ӏадат ду аьлчхьана мега. Вай Ӏадат хиларх, вай эца да-нана хам бе ма боху Дала. Церан пусар е ма боху. Хаза еха а еха. Ехача совнаха ахчанаш ца дохуш, урду, там, хӀунех дина коч-моч ца бохуш. Атта иза йоӀ маре яхийта, хала йитай. Вай хала маре яхуьйту, атта юьту. Нийса Ӏад, нийса дуьхьа. Атта, Дала атта дина ду и маре дахар. ЧӀогӀа атта ду и вай бусалба динехь. Йита хала ду. Уггар Далла ца дезаш долу хьанал хӀума ду и. أبغض الحلال عند الله الطلاق. Хьанал ду, амма уггар Далла ца дезаш долу хьанал ду аьлла. ХӀу бахьанца и алий, йолий дӀаяхуьйту вай. Эккхой дӀаяхуьйту. ХӀунда юьту хӀара? Ма йита. Атта маре яхар хилийта цунна, хала дӀаяхийтар хилийта. Цхьаъ, шиъ, кхоъ, йиъ яло йиш йолуш ма бу, шорта ма бу уьш тӀехула тӀе, Дала пурба делла а ду. ДӀа ма яхийта. ТӀаккха и зударий жеро а бойла, жеро лела. ТӀаккха и жеро, со-м жеро ю, со зуда яц, цунна зуда ю ма алалахь. ХӀунда шайн жеро хилар сийлахь хеташ даьлла хӀинца. ХӀунда жеро цунна паргӀат лела йиш ю, зудчунна и паргӀат лела йиш яц, иштта моттаделла царна. Ӏадат. Хьажал, и Ӏадат телхинчу заманахь халкъ телха. Вай нисдала деза. Вай нисдала деза. Хьажал, иза зуда яло вай. Цхьанхьа ду боху суна хӀинца тӀаьхьа бен хиъна дац и, суна дуккха а хӀумаш цхьа ца дийцча хаа ца хаьа. ХӀинца зуда ялийчи, эцу кӀанта, эцу марнанас, эцу неӀаре нуй биллина бацахь, эцу кӀанта эцу ваха йиш яц боху. Вай, иза кӀанта хьарам зударш тӀехула лелаш хилчи, цунна схьалаца гӀаж етта вай. Къа ду и. Доккха къинойх къа ду и. Зудчунна марехь йоцу, зудчунна герга гӀортар. Зуда ялийна а воцуш. Мах бина воцуш. Дика ду. И хьанал, иза шен зудчунна улло гӀоьртича, цунна яьлла ю аьлла, хьажахь, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай шен деана том беш, самукъа а долуш, яьлла хуьлу аьлла. Вай хӀунда ца хуьлу и, цо и хьарам хӀума лелийча, цунна къа хуьлуш хилча, цо хьанал лелийча, яьлла муха ца хуьлу цунна? Хьажал, закон ду и. ТӀаккха хӀун гӀуллакх ду марнаний, и цо шена яьлла йоккхуш хилчи, эцце нуй билла цуьнан приказе ладогӀа. И Ӏадаташ дай, мегар дац уьш. Эцу кӀантана зуда ялийчи, шен паргӀато ян еза, цхьа чоь мукъана а хила еза церан. Луьйчуш гайчи эхь ду, хӀоьрахь гайчи эхь ду, велавелчи эхь ду, бӀаьрхьаьжчи эхь ду бохуш. Дала магийна хӀумаш вай ца магийчи, царна бахам хала ма хуьлу. ТӀаккха ши-кхо бутт балале, и кӀорда а йо, я и дӀайоьду и йоӀ. Вай бехке ду эцу. Дукха чӀогӀа ду вай Ӏадат бохург, гуттар чӀагӀдина. И вай бахам даха ца луш куьцур даьлла-кх вай эцце. Даха ца хаьачу куьцур дойла вай. Зим стагана шен зуда дӀа а къевлина, бӀаьра а ца хьажа ялийна ма яц цо и. Зимчохь бен цунна марзо ца эцча, воккха хилча къайнега цунах хӀун дора? Бита уьш, ма хилийта и Ӏадат оццул чӀогӀа. Хаза шайн марзо эцийта, хаза шайн доьзал хьастийта, кӀанта шен доьзал хьаста йиш яц боху. Вай, иза кӀантана, дена юккъехь ца хилла и марзо мича хир ю? من لا يرحم لا يرحم. Къинхетаме воцучунна Деле къинхетаме вац аьлла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен йоӀ кӀантана барт баьккхина хьостуш, АкъраӀ бин Хьабис бохуш веана стаг. Ахь хьайн доьзална барт боккху аьлла? Боккху аьлла. Делахь шен 10 кӀант ма ву, цхьаллиг цхьанна барт баьккхина бац. Барт олий аш, и оба олу дац ша. Вай ша хӀун дийр ду, Дала шу дегара къинхетам дӀабаьккхина белахь? Къинхетам ца бичун Дала къинхетам бийр бац шуна аьлла. Хьажал, ахь хьайн доьзалхо хьастарх къа дац. Ахь цунна дог эцарх къа дац. Ял ю. Ял ю. Цундела ма ду и «Ассаламу Ӏалайкум» ло аьлла. Цундела вайна хаьа шуна. Вай моллаша хаьа шуна. Харц долу Ӏадат, юкъадеана Ӏадат ду шуна. Уьш дӀадаха. Уьш вайна оьшуш дац. ТӀаккха вай Делаца накъост волу и накъост дӀавоккхур вуй Дала. Эццахь барт хилина вай. Ца хуург, Делан хьару нийса дуй те аьлла, молле хатта. Иза джаллаш, махьаллаш дешнарг кхин тӀех дешна вацахь, царна хаар ду хьуна. Дика ду. Вайн кхин хӀуманаш лело. Дас ведарш дохьуш йогӀу зуда. ТӀаккха некъ ца тов олу. Цуьнан ведарх бисина хиллера хьан некъ таса. Вай хӀара хьекъал хӀоккхул хорбаза санна ма белла хӀара Дала вай, ойла е ма еза. Цуьнан ведарш хӀун новкъа доккхур ду хьан некъ таса. Делан и хьан некъ тойтар, ца тойтар Дела ма ву, и ведарш дац. Хьажал и цуьнан ойла яр. Ойла е еза, цуьнан ведаре бахьана дац. Ӏуьрг доккхун тӀулг бу, тха зан-цӀахь тха гергара стаг вахана ву, Ӏуьрг даьккхина тӀулг бу. ХӀара хӀунда аьлла боху? Вела хӀара тӀаккха. Ас цхьа хӀума эр дуй, ма хаьа шена. Иштта цхьа уллу наха цхьа хӀума, иштта цхьа хӀума ца хилийта. ДӀабаьккхи. ГӀеххьа дегаза ву хӀара. Ва Ӏуьрг доккху тӀулг, Ӏуьрг долуш тӀулг ву хьуна. ХӀун новкъа доккху? Их ша бу Ӏуьрг дац. Хьо хьуна хӀун дийр? Ӏуьрг доцуш дерг деллехьара цхьа хӀума а дац. ХӀара бу Ӏуьрг балар. Лаха а лохий бахьа боху. Не, лен ду дӀатоьхна. Говр лен ду. И лен Германехь керста наха лелош ду. Дика ирсе хилийта, дика ирс тӀедаийта. Керста нахе схьадалла хӀума ду. Эцу лено хьуна новкъа доккхур долуш хӀума дац. Аьлла хьостамашций дӀадехи. Зудчул дуьхьал ца лийча, и дукха дика. Лен ду. Кхин хӀун ю? Кхин хир ма ду, шорта суна довзуш хир ду, суна схьадийцча бен ца хаьа. И тешамаш хила мегар дац. Дика вон Делера ду. Дика вон Делера бен дац. Хьайн доӀа дина аравала, Далла тӀе болх биллина. ЦӀера ара муха вала, и суннат, хьайн некъ тайта, шайн моллашка хатта, хӀун доӀа дан деза, муха аравала веза соцу кертара, билгалдаьккхина. Эцу Риядус-Салихьин олуш имам Навави, Дела реза хуьлда цунна, чӀогӀа хаза жайна дуй? И билгалмеллаш имамо хьоьхуш хилча, хӀокху маьждиг чохь. ЧӀогӀа хаза жайна ду уьш. ЧӀогӀа и бусалба гӀиллакхаш довзуьйтуш. Вай муха хила деза? И ялсаман некъ ша ма бара схьабуьйцу цо. Тхуна юкъахь дуй и жайна? И жайна долуш ду, хӀара имамехь бохург санна, хуьлуш ду и. ТӀаккха хӀинца и цхьацца тешаме хӀуманаш, и дӀаделира вай, иш хьахий вай, уьш дӀатаса дезаш ду вай. Дика ду, и цхьа Дела дӀаваккхар вай, хӀинца кхин цхьа шай Дела ма ву. Цхьаъ диц ма дехьа, хӀокху чохь кегий нах бу дуккха а, бехкенахь а долуш, и зударий дӀайохуьйтуш, схьайохуьйтуш, дӀаяхьа юха яле бохуш, тӀаккха и хӀуманаш леладо а цара. И бехк боцуш зуда дӀаяхийта мегар ца хилар а, ас хьо йитий хьуна аьлла, ахь теха яккхар йиталуш ца хилар а, и цӀе тиллина шена аьлла, и маре йоьхуш нехан долахь йоьдуш хилар а, а цара хӀун бехдеш хилар, и ала хьан кегийчу нахе. Дахана ас и хьахий, эцунна тӀехь со сацахь, сан дисина къамел чекхдер дац, моллера дага ца довлуш. Вайна Дала мукъалахь хӀинца законаш ду юкъадевр долуш, ялор, йитар, дерриг а Ӏедалехула, судехула, къеданашкахула бен ца хуьлуш. Эцунна тӀе ца далахь, вай дукха зулам ду зударшна деш. Нийсо яц вай зударшна йиш яр. Вайна хаа деза, вай чӀогӀа хатта ду. Делахь, эцунна тӀе, и цунна шен къамел ду, хӀинца кхин цхьа Дела вара вай хьахо везаш. Зударий шай цхьа Дела ву. Наггахь волу боршнехий ву и. Цуьнах мода олу. Мода бохург керста наха духа аьлла хаздина духар, духа вай бусалба динехь Дала хьайга духа аьлла духар ца духар. ТӀаккха и керста наха аьлла мода хьалха доккху вай Дала бохучун. ТӀаккха и Делаца накъост лацар ду, и Дала геч ца до къинойх ду и тӀаккха. Вай ойла ца йо эцу хӀуманийн, даккхий хӀуманаш дай уьш. Дала хӀара де бохахь, ван де хӀара дичи ахьа, цуьнца накъост лоцахь. Вай цхьа бехкамаш хила ца беза духар. لا يصف ولا يشف ويستر العورة. ДегӀан куц гуш ца доккхуш. Чекх са ца гуш, бехке меттигаш хуьлуш. Хила хӀума ма дац. Вай хӀун до? Цара борша дерг эхьаш мегар долу хӀума, и зудчо эхь, и зудчо хьулъян еза безаш вай борша наха хьулйо. Бакъдий? Вай хӀара накха берш а, цӀенгера лекха эхьаш а вайна эхь дац? Вай Ӏоврат яц. ХӀокху голера лекха вай эхьаш а вайна эхь дацара. Зударшна эхь дара. ХӀинца и зударий муьлхха духар цхьана вай тӀедоьхчий, вайна мегар долуш духар ду шарӀан. Ламаз дан мегар ду. Вай хьулло вай хӀокхуьнан воьда йолуш. И зударий хӀокхуьнан я цӀа эцна кучамаш, дӀало кадитташ санна, нуьцкъах йохийта бахьара юхур яцарш цхьамме. Тхан майрачо, оха яхана цӀа гӀур яра. Хьажахьара, я цӀа эцна коч еана суна тхан майрачо юха бохуш, хьийзо ша. Мода долу дела. Дала ма боху и мода, Делан цӀе йолуш вара и мода, цо боху цуьнга и юха. Хьажал и ца кхетар. Борша нехий ю боху, шуьйра хоч, йоца хоч, лекха, лох. ХӀара важа сурташ дерг тӀехь, гуттар сурташ дерг, букъ тӀехь сурташ дерг, йоза дерг, тӀех тарбала гӀертар. «من تشبه بقوم فهو منهم», Дала лардойла вай. Цхьана къамах тарвала гӀертарг церах ву аьлла. Керста нахах тардала вай гӀерта, вай церах ма хуьлу тӀаккха. Лардала ма деза вай. Лардала деза вай. И Дела дӀаваккха веза. Хьажал, ваьш стегалур йора вайна хаза хӀумаш. Иза керста нахера схьа ца еачий. ХӀунда Ӏехадойту вай? ХӀунда ца олу аш? ХӀунда ца бо аш хьехам? Шайн доьзална, шайн зударшна, шайн йижаршна, шайн наношна аш ца бина хьехам хьан бийр бу иза? Кханалерчу дийнахь уьш коча хьерчар ма бу шуна. Хьо хьайн ламаз дича хьайн вола ма мотта, ас юха бохий. Ма мотта хьайн вер ву. Да кӀантах уьдуш, нана шен доьзалхочух, ваша йишах уьдучу заманахь хала де ду иза. «يوم يفر المرء من أخيه», шен вашех уьдучу де. «وأمه وأبيه», шен дех-ненах уьдучу заманахь. «وصاحبته وبنيه», шен стаг зудчух, шен доьзалх уьдучу заманахь. «لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه». ХӀара адаман ма боккха бала бу, кхечеран ойла йоцуш хьадда лелаш. Доккха хала де ду и тӀедогӀуш дерг. Атта дӀадуьсту вай иза. Къинхетаме вала. Делан къинхетаме вай. Цо ма 70 дакъанах хӀокху лаьтта букъ тӀехь цхьа дакъа бен доссийна дац и? ТӀаккха ма ву и Дела. «نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم». Алахь боху. Ша къинхетаме вуй хаийта шен лайга боху. Амма шен Ӏазап лазаре дуй хаийта а боху. Лазаре ду шуна шен Ӏазап боху. Шиъ ду уьш. Къинхетамах са туьйсуш Ӏа мегар ма дац. Вукхарх ларвала ма деза. Эца къинхетам бахьанаш лело ма деза вай. Вайша делаш дерг дерг цхьабаккха цо. Къинхетама бахьанаш лело деза. ХӀумма бахьана ца лелош, ас делла Делан къинхетамах сатуьйсу. Вай и сатийса бахьанаш лело ца деза вай? Деза. Цундела и хӀума ша вай юккъера зударшка хьеха деза. Аса и зударшка иштта тӀалам бан беза, церан сий дан деза, хьехам бан беза аьлча цхьана моллас бара. И зударий байа беза. Арш хьеха деза царна. Вай и зударий, вай деррига а хӀокху керста наха хьалакхиийна вай. Линийн Дела ву бохуш, хилла ву, хир волуш ву, хир волуш ву бохуш, Делан куцаш ма дуй. Хьо стаг, зуда цхьаъ ду бохуш хьалакхиийна, вай хьекъалш талхийна, вайна а моьттина, вай санна цхьаъ цхьатера ду вай. Цундела и шога болхуш ма бойту вай цаьрга. Базарахь и хуьлу, асарахь и хуьлу, бежнаш тӀехь и хуьлу, ремонт йиш и хуьлу, басарш хьоькхуш и хуьлу. Ша берг болх цунна тӀе дӀа ма тесна вай. Нийсо яц и. Бепиг даккхар а цунна тӀе диллина вай. ХӀан-хӀа, цунна тӀе ца догӀу и. Бале лаьцна вай зударий. ТӀехула тӀе цхьа дош олий дӀа а яхуьйту. Ӏуьйрре дуьйна саррат яса а йо, лай йолуш санна. Аша хи ца дохьу цӀахь? Хи ца дохьу аша? Хийла киртахь гайна суна ярташка. ХӀоккхул том биргӀа, уьйтӀахула, иштта наӀарехула тӀех йолуш йолу дай, иштта биргӀа а йоцуш, шен керта чоьхьа ца дохкуш шен. И зуда ара а яьлла цуьнгара хи дайта, хӀуьттаренна санна. И зудчун паргӀато ян мегар дацара. И зуда шен меже оьхуш ара ма йолий, шен цӀахь хилча паргӀат ма ярий. Шу ма дуй бехкенаш? И зударий бехк, берг и зударий ма бац и бехк. Шайна Ӏоттало дела, новкъа догӀу шуна. Шайна Ӏоттало дела. Аша болх ца бича, гӀазот ца дича, ва шу стенна кхобуш ду иза зударш? ХӀун дан кхобуш ду шу, стенна кхобуш ду? Шиъ ам хир дац шуна. Болх бан беза стага. Хьажал, цхьа дика стаг ву шуна вуьйцуш, аша а вуьйцуш. Суна хьаьжкӀаш юккъера асар дан мега. Шуна и ца мега. Шу боьрша ма ду. Шу къоьлахий ма ду. Цунна мега. Шуна ца мега и асар дан, хӀунда зударий болх бан буй. Асар ца дича, кхин хӀума ца дича, хӀара ца дича, дерриг зударий болх хир дӀабоьду и тӀаккха. Вай хӀун дан деза? Вай ойла юккъе а хезна, ла базархь дӀа а хӀиттина, и цхьа малх дезаг хӀуш дууш, къамелаш деш Ӏан деза вай. ТӀехйолчу зудчуьнга иштта дӀахьожуш, ца хьожуш тӀе. العين تزني وزناها النظر, аьлла, бӀаьрго зина до. Зина бохург зудчуьнца лерар ду, хьарам. Хьо бӀаьрго зина до, цуьнан зина хьажар ду аьлла. Хьажал. Ма атта хета вайна иштта аьлла зудчун нехан, зударийн настаршка хьежа, ма атта хета вайна. Зина ду и. Кхана лерчу дийнахь хӀара муцӀар дӀа а къевлина, и мотт сацабина, хьан меженаш хьуна тешалла дечу заманахь хала де ма ду и. لم شهدتم علينا бохуш, أنطقنا الله. Дала дийцийтира-кх тхоьга аьлла. МуцӀар дӀа а къевлина, хӀара межено, бӀаьрго, лерго, куьйгаш, когаш хьо лелла меттиг, ахь тоьхнарг, Ӏоьттинарг бех боцуш, ахь хезна, гӀуллакх доцу ахь хезна, керстанехан музыкаш, ахь биттина бӀаьргаш хьарам мел долчу, ша дерг и цхьа межено тешалла дийр долуш. Вай, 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 вай. Тешалла. Къуръан чохь ду шуна и. ЦӀера деана дац, Къуръан чохь ду шуна и. Хатта жаллаш деш шайн моллаш. Хала де ма дуй вайна и забар ю ма. Ялсамане яккха атта дац, хьажахь, хӀара поппарх хаьа. ТӀикӀел дотта. Нагахь верг 10-15 шарахь шен бахар чекхбаллалц цхьа цӀеро догӀуш гӀерташ хуьлу. Вай эхартахь даший даций кибарчиг, жовхӀар хин гӀаланаш, ла ца леш, къан ца луш, шетта яц, марш яц, хьаькх дац, ара ца воьду, хьацар ца долу, хьацар чӀогӀа хаза хьожа йолуш. Делан ризкъ тӀехье йоцуш, хьайна беза том, даар, малар, и ша дерг долуш долу, и хьуна хьан кӀад ду аьлла дац, хьо хьагвелла аьлла дац, деккъа хьоьга цуьнан чам хилийта. Иццул йолу ялсамане хьан ойла тӀехь кхуьур йоцуш йолу оццул хаза, оццул самукъане. И вайна атта яккха лаьа. Мел атта яккха лаьа вайна. Къахьега деза шуна, вай хийцадала деза шуна. Вай хийца ца лой, вай гӀуллакх хала ду шуна. ХӀара цхьаъ бехке ву шуна. ХӀара цхьаъ. Дика ду. Зударш тӀехула лаьцна кхин цхьаъ эр дара ас. Автобус тӀехь шен гӀали тӀера Шела воьдучу цкъа хьалхеана, зударий бу-кх хьалагӀуьттуш. Йоккха зиме хьалагӀуьттуш, гӀиллакх лело гӀерташ со ваьхьа хаийта. Вай суна гайна хӀума ма дац хӀара, 30 бохург санна паччахьалкхула чекхваьлла со, бусулба керста. Суна гина хӀума дац, зуда хьалагӀиттина боьрша стаг ваьхьа хууш, хӀугӀа махкахь бен. Вай хӀара ду оццул со гӀиллакх долуш хетара шуна. Вай, хьо ваьхьа ву, стаг ма ву хьо, ахьа. О, дера вац оццул стаг-м. Ваьхьа ховша. Ваьхьа ховша, ваьхьа ховша. Зударий ший ца деча ма, кхасий ма дац. Боху цхьамма хӀара махкара воцчух тера ду. ХӀара ваьхьа хаий, Охьахаабе, и зударий охьахийчабе бохуш, волуш ву со, кегий кӀентий ма ву. Хала, чӀогӀа реза воцуш. Цхьана зудчо боху: «Къонах, хьо дӀавахчий тхан даха дезий?» Боху. Хьажахь, и Ӏадат мел чӀагӀделла. Дела, вайна хаьа шуна. Вай молланашна хаьа шуна. Харц долу Ӏадат, юкъадеана Ӏадат ду шуна. Уьш дӀадаха. Уьш вайна оьшуш дац. ТӀаккха вай Делаца накъост волу, и накъост дӀавоккхур ву Дала. Эццахь барт хилина вай. Ца хуург, Делан хьара нийса дуй те аьлла, молле хатта. Иза джаллаш, махьаллаш дешнарг кхин тӀех дешна вацахь, царна хаар ду хьуна.